Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Apakah menerima bantuan dari caleg yang kita tidak berjanji untuk memilihnya termasuk haram? Ataupun hanjeuet tateurimong? Meunyoe geubi hana geupeugah sapeue, geujok tok. Tapi hana, tanyong keureuling gang ka beuek, keureuling kuek geupaya. Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum. Meunyoe ureuëng muphom, nyoe peue péng nyoe, kacok ju ka peue nyang jeuet kabloe ubak-ubak keu aneuk miet. Kai kah kan caleg, hana payah kajak piléh lôn, kacok ju, nyang peunteng aneuk miet beungana péng ijak sikula. Kamoe doa mantong keu lôn beugeupeusalamat lé Allah Taala donya akhirat, droeneuh beuseulamat, lôn beuseulamat. Nyan lagée nyang geupeugah jeuet cok. Uroe pemilu Abiya teuingat keu péng nyan tapiléh jeuet. Meunyoe meukareuna droeneuh desya awak jok hana. Teulah lôn tanyong, eh? Han leuet. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Soe brat desya ureuëng jok péng watée pemilu ngon ureuëng teurimong péng? Awak bagi péng leubeh jai desya. Mandum desya. Soe brat? Hana desya brat ngon ubit. Mandum desya, ujong tamong nuraka. Ubit rayeuk nyan desya nyan. Ya Allah, Teungku, kiban cara, teuma hana teudaho seli nyoe ka umum bala, ho nyang tajak memang uri peutaba péng. Ka pulan ka pulin, aneuk teuh, aneuk hana sapeue na, ini itu dum. Neupit mata, neupeujok bak Allah. Lôn berharap kepada ureuëng kaya nyang na péng, bék neupeuracun darah saudara. Bék neuilanya, meunyoe memang hana sayang neuh, hana sayang lam donya hana masalah. Tapi bék neujak paksa cara droeneuh dan tanyoe bandum tamong nuraka. Ibadat. Ureuëng gasien geuibadat dalam gampông kan, ék lah geuseumayang sunat dua-dua rakaat. Tabeudôh geutanyoe tajak jok péng hareuem, singoh meuseumayang wajéb geuh nyang ka teulat-teulat. Sawa salah. Beu-o gob ibadat gara-gara geutanyoe tasogok deungon uang haram dalam syariat. Berarti tanyoe ureuëng bantu buet maséng. Ka. Peue malée gob. Keu soe neukheun Nabi ya, keu lôn. Ka awaknyan, nah. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Meunyoe geutanyoe tapeubuet desya, lheueh nyan tataubat, lheueh nyan tapeubuet desya lom, lheueh nyan tataubat lom, lheueh nyan tapeubuet desya lom, lheueh nyan tataubat lom. Sabe-sabe meunan tanyoe akai tabiya. Kiban nyan geutanyoe. Teruslah bertobat. Walaupun kamu masih terjatuh dalam maksiat, janganlah bosan bertobat hingga engkau menyesal dan sangat bosan, tidak mau lagi berbuat maksiat. Desya taubat, desya taubat. Sampai beuna-beuna akai teuh, sampai tanyoe han tatem lé peubuet desya karena hék teuh tataubat. Nyan tatem taubat geupeuamphon tapi lé Allah, insya Allah. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Bila na sidroe caleg geujanji bak geutanyoe kan, meunyoe meunang lôn kali nyoe, lôn jok sumbangan keu masjid sekian dan sekian. Yang jadi pertanyaan, Abiya, kiban huköm tateurimong sumbangan nyan? Mohon jawaban, Abiya. Meunyoe isogok, teutap salah. Meunyoe isogok, salah. Meunyoe ikheun, meunyoe meunang lôn kali nyoe, lôn jok seudeukah lôn keu masjid, lôn peuleueh ateueh masjid nyan, nyan nazar. Nyan kon sogok, nazar. Nyan berarti ka geumeujanji, "Ya Allah, meunyoe meunang lôn jeuet keu DPR, insya Allah nyan aspirasi lôn, lôn peuleueh ateueh masjid rumoh ibadat Droeneuh, ya Allah." Nyan sama dengan meunyoe ka meunang, ya peuglah, ka ui.